Kevin Moseti kurwa sekenyoro kya Bokemweri igotoka ensemo ya Nyacheki bunge ya Bobasi kaunti ya Kisii nigaesokire na gusaba serikali kumwenekeria hobwene bwaye maiga yaye gusaganwa no munyanyimbo ya mubwegeta seni kya Nyacheki muri kito Cliforenge agotumanya senchera yoboikirana Omusayo yomo kurwa ase kenyoro kya Bokemweri Nyacheki ensemo ya bunge ya Bobasi nigo aesokire reko rero bwana bwaye maiga yo gusagana no munyanyimbo yomo kurwa segeta seni kya banyanyimbo kya Nyacheki Sasa manyitanguru Kevin Moseti yalenge Sunday kitariki kyalenge 21 saa moja igatwali koirama be nabutu yete polisi igabutu alenge nje na Jazz Onjali na Felix ugeta polisi abutu kenda ekema siringira abwe saipe abu polisi ensema tukenda kubeka amabe oneke tugenda kubeka amabere musigari narabu agacha gatukwani kaboli akambwate sweta kurumega kamboli nayo kuru Kevin ngamateye agante iso aguchiga injugo jande tokwana naye akangira uchi polisi mabulende kerangira akangiti murango maega abwa gansoi magante ituga mansabu akarusio moro lenge gabu kwerende kona gabo kabute bunduki amesa cha konta no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali konde abuno go suspect nki yawo kobuni Ono njimanya bwo suspect kwa no mwizike nara utu alenge nere kero na mutigete ono naliyo yakolete kwerende agaja kamwe namba kanga kirezi ya kamboli mwisuko yo kamwe na akaina ni namba so musigari yo ibon tumeti njo so musigari yo lenge keranga kirete sim korengana na kirori uyu barenge komo ekero bakite ko ni mabere nigo baigwete bikuro kurwa asegeta seni kike banyanyimbo abo asaba munyogate go chiaroro abo asaba munyorete gago ikorwa ni mioro Ndrako beka mabere akego tukaigu umuntu ka ukura kerto igo to muntu ka ukura tukagenda tukachikonyora musikali yabwate beti andrete guita Kevin musikali yanda to muita ne beti twono tukachikoligereria musikali yo agatika kumuita na tiye to kumuita antu tukarua tukagenda na Kevin tugacha tukarua ali tukaira Kevin aseke mestrigete kerinye cheki ekyo ogumya nkeribu na omusayo yota amanyete ekyalenge ko boligwa abo bono aseretwe asomanya gitali eryo kwenyorera oburwalia tebunduki amesa cha konta no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali konde nigo aichanete ekyagera no nyota mire kubeka kiroboti asegete seni kikya banyanyimbo nigo babera bakwe bacherwa na kwegwa kitari gicingao kolende goikira bono karanyara kwegwa OB tukenda abunya chekirende kubwate kwerende kolike statement na kubwate PTU mbate tikotolikira bana kutongaina ngaina una igoro no twalenge yatakere batolikero bagatotainga atyo yo bwate case tayo ngabakachitariki 17 ane mambi yato gachigoja tupagata iyo siasi na rogodiri na mugana iyo ona taiyo ande bagatoa itariki gete batayana na moche ono nigo bayesabira serikali komo bwene bwaye elinde omanyanyimbo yo airurwe getambakero kiri chiko alright wana agusaba kwa goja serikali ngoro kichinga kibunechi njogo za kwa no kya serikali eliyo yuabwate rupere ndate bengi aliko ngitero chiro mora aliko ngitonya na mugo sereta yunta maiti tari kumbwata nsibe elinde amangana yo agambo wanya na mugo sereta maiti jutali aliko bwata cha ko ngitano mora ndo musigari orozo nyago umisete na umisete ono no muturanga gite bana basiraro ko bado bakabona yango ngoro sane tageire njeki Thompson Osoro no yomega tia bagereri babwane bamanyabanto nigo agikerega kolekyo kabono iga umuro itanya kobeka opi alinya Nyacheki police station na abasikali baunchukire babeire kinyang'au nabo bwene ire korenda abananchi tali baro bwene goita abananchi bago bigo ita abananchi na abasikali bago ita abananchi so we are appealing to speed attack action bono nigo yatigire ase serikali kweneke buno musayo yonkonyorare obakonyi bwabwango eliagenderere nemirobilyo yokubwata lechiko inkulipoteria Ensoko TV kuronyacheki ensemo yebunge ya Bobasi county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge.